Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil idni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin, amma ba'du. Hadirin hadirat, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala karunia, atas segala limpahan nikmat yang sangat luar biasa diberikan kepada kita. Maka kita selalu bersyukur dengan mengucapkan alhamdulillah. Kita dipertemukan lagi dengan bulan mulia, bulan yang dinanti-nantikan kelahirannya. Bukan hanya dinantikan oleh manusia, tapi juga dinantikan oleh segenap seluruh isi daripada alam semesta ini, baik dari bangsa manusia ataupun hewan ataupun binatang ataupun semua makhluk yang ada di dunia ini. Marilah kita niat i'tikaf di masjid ini, mengamalkan sunnah Rasul. Kita niat i'tikaf sunnat karena Allah Ta'ala. Salawat dan salam tak lupa kita ucapkan selalu kehadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, kepada para tabi'in dan tabi'at ila yaumil qiyamah. Allahumma inna nas'aluka khaira hadhihi lailah, fathaha wa nusraha wa barakataha wa hudaha. Ya Allah, nas'aluka khaira hadhihi lailah, kami memohon kepada Engkau kebaikan pada malam hari ini, kebaikan-kebaikan yang ada pada malam hari ini. Wa na'udzubika min syarri hadhihi lailah, dan kami berlindung kepada Engkau dari keburukan pada malam ini. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah kita sama-sama berkumpul dalam rangka acara peringatan Maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kumpulnya kita pada malam hari ini, semua kita seberataan yang hadir di masjid ini ataupun yang tidak hadir, keluarga-keluarga kita, semoga mereka mendapatkan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita seberataan diberikan kesehatan, mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki, dan dikabulkan hajat kita dunia dan hajat akhirat.
Ya. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan kita selalu bisa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita kawa mengadakan acara-acara seperti ini baik di masjid, di langgar, di tempat-tempat sekolah ataupun di rumah, baik secara berjamaah ataupun kita baca sendirian atau surangan. Karena disebutkan oleh para ulama, innal ihtifala bil maulidin nabi syarif laisat laha kaifiyat makhsusah. Bahwasanya orang yang memperingati kelahirannya Rasulullah tidak ada cara yang khusus. Kalau misalnya harus ada baca maulid, harus bermakanan, harus baca ramah. Nah, maka disebutkan oleh para ulama, walaupun di tempat itu hanya mengajak orang untuk taat kepada Allah, itu pun juga termasuk kita mengadakan maulid. Nah, atau pada saat itu hanya dibacakan maulid-maulid tanpa ada ceramah, kita juga disebut orang yang memperingati kelahirannya Rasulullah. Misalnya kita kadakawa mau undang orang banyak, maka kita baca maulid di rumah kita masing-masing. Mengundang orang perlu dana, perlu biaya. Nah, maka kita dapat kemuliaan baca maulid walaupun kita kada mau undang orang banyak. Kalau mau undang orang banyak, bagus lagi. Karena dia menjadi sebab orang bersalawat kepada Rasulullah. Nah, maka baca maulid. Di rumah baca maulid. Kalau kada kawa orang banyak, baca surangan. Kalau kada kawa surangan, baca sekeluargaan. Nah, nang abah baca syair, nang anak tukang catuk terbang, ya. Nang abah baca syair, nang anak kada besi terbang, catuk baskom aja. Nah, kada besi terbang, ada besi maulid, baca maulid. Bisa maulid apa? Maulid berjanji, baca bisa. Maulid dibai bisa, baca maulid dibai. Bisa baca maulid hapsi, baca maulid hapsi. Kada bisa seberataan, maulid hapsi kada bisa. Maulid berjanji kada bisa. Maulid dibai kada bisa. Seberatan maulid kada bisa. Undang saikung barang. Nah, pian kawah jauh lah. Sidin bisa membacakan maulid. Kami mengundang pian aja. Khusus pian. Kada usah membuat penerbangan. Nah, saikung diundang kada apa-apa, kada jadi masalah. Karena hanyar makanan. Atau kalau dosa diberi makan ini gak ada apa juga. Surangan aja. Nah, itu supaya hasil kita dapat keberkahan. Karena disebutkan oleh para ulama, ma min baitin aw mahallin aw masjidin quri'a fihi maulidun nabi illa haffatil malaikatu ahla dalikal makan. Tidaklah sebuah rumah ataupun tempat ataupun masjid yang dibacakan maulidnya Rasulullah illa haffatil malaikah, maka kecuali malaikat akan mengelilingi tempat itu. Jadi rumah yang dibacakan maulidnya Rasulullah akan dikelilingi oleh malaikat. Kalau malaikat yang mengelilingi, insyaallah syaitan, jin, orang-orang yang buruk, orang-orang yang berbuat jahat, kada pacangan kawa. Nah, bahkan disebutkan lagi oleh para ulama bahwa ketika dibacakan maulid itu akan diberikan keamanan sampai setahunan. Jadi misalnya kita membaca maulid malam ini di rumah kita, nah maka setahunan
insya Allah akan diberikan aman oleh Allah. Nah, akan dijaga oleh Allah. Dijaga dari apa? Dijaga dari berbagai macam keburukan. Ada seorang ulama, Imam Jalaluddin As-Suyuti, beliau mengatakan, Jarsidin, ma min muslimin qara fi baitihi maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam illa rafa'allahu subhanahu wa ta'ala al-qahta wal waba wal haraq wal gharaq wal afat wal baliyat wal bagda wal hasad wa aina su' wal lusus an ahli dalikal bait. Barang siapa yang membaca maulid, mamin muslimin, tidaklah seorang muslim yang membaca maulid fi baitihi, di rumahnya, kecuali Allah akan angkat segala macam bala. Allah akan angkat segala macam penyakit. Allah akan jaga rumah tersebut dari kebakaran. Jadi orang yang baca maulid di rumahnya, insya Allah akan terhindar dari kebakaran. Jadi kita mumpung bulan maulid, niatkan baca maulid di rumah. Kalau kada kau mengundang orang banyak, baca surangan. Kalau kada kau baca surangan, undang orang nang kawa membacakan maulid. Walaupun seikong aja, gak ada apa-apa, gak ada jadi masalah. Nah, supaya kita dapat keberkahan baca maulid, Allah akan angkat dari rumah tersebut segala macam bala. Nah, wal bagda, menghindarkan dari orang nang sarik lawan kita, orang nang dengki lawan kita, orang nang kada katuju lawan kita. Pian berusaha, pian berdagang, pian nyaman hidup. Orang pasti ada nang kada katuju, orang pasti ada nang kada senang, orang pasti ada nang hasud, ada nang dengki. Kita disebutkan likulli ni'mat hasud. Setiap nikmat itu ada orang dengki lawan kita. Setiap nikmat itu pasti ada orang nang kada senang lawan kita. Kita nukar sepeda motor, orang kada senang, akhirnya mendoakan mudahan kena sepeda motornya kimpes. Nah, kita nukar kulkas, disambat. Kita nukar mobil, pingsan sedin. Nah, hasud tadi, dengki. Nah, maka dengan berkah membaca maulid, insya Allah akan dihindarkan. Demikian juga daripada itu, wal lusus, akan dihindarkan dari pencurian. Nah, maka orang yang baca maulid ini sangat luar biasa. Maka insya Allah mudah-mudahan kita kawa baca maulid di rumah kita masing-masing. Kalau kada kawa banyak orangnya, sedikit, atau buan penyairan aja diundang. Yang lain seadanya, atau sekeluargaan, kayaknya makannya makanan kayak biasa. Atau hendak juga mau undang orang banyak, makanannya gula batu aja, tapi kena diingatakan orang. Tahun kena kada pajangan datang lagi. Nah, hadirin dirahmati Allah, banyak sekali kelebihan orang yang baca maulid, ya. Bahkan disebutkan oleh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, beliau mengatakan ini sir, ini rahasia daripada maulid, ya. Wa in quri'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma'in, apabila dibacakan maulidnya Rasulullah ala ma'in, atas banyu. Ini kita seberatan, ada besi banyu, ada besi banyu. Nah, orang yang membacakan maulid kepada banyu atau ada banyu di hadapannya, paman syariba min dalikal ma, maka barang siapa minum daripada air itu, orang yang minum banyu yang dibacakan maulidnya Rasulullah, dakhala qalbahu alfa nurin wa rahmah, maka akan masuk ke dalam hatinya alfa nurin wa rahmah, 1000 macam nur dan 1000 macam rahmat.
Ini kelebihan banyu nang dibacakan maulid ya. Wa kharaja minhu alfa'i gillin wa illatin, dan akan dikeluarkan daripadanya 1000 macam penyakit. Nah, jadi jangan digampang-gampangkan, jangan diremeh-remehkan. Banyu nang dibacakan maulid jangan disia-siakan. Kalau kada habis buah bulik, kalau kada habis banyunya buah bulik. Kita tuh mubazir, di pengantin mubazir, di saruan mubazir. Banyu kada habis, banyu kada habis. Ya kalau lah minum palingan sedikit, sedikit kena separuh lagi banyunya dibuang. Mubazir ngarannya. Jadi kita jangan mubazir. Rasulullah mengajarkan jangan mubazir. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Jangan mubazir. Bahkan Rasulullah mengajarkan kepada kita, saking kita menghormati makanan, kita makan, habis itu ada tagugur nasi di luar piring nih, maka kita sunnah mengambilnya. Bahkan kalau nyakawa kita berasihi, kita berasihi. Kalau kada kawa berasihi, kada kawa dimakan, julung, sagan, kucing kah. Nah, Rasulullah wala yad'ha li syaitan wala tad'ha li syaitan. Jangan dibiarkan sagan syaitan. Makanan yang tergugur kalau kada kita ambil, kalau kada kita petiki, itu adalah jatahnya syaitan. Makanya jar orang bahari makan jangan bahamburan. Karena nasi bisa menangis. Ya, karena memang ada hadis Rasulullah, kalau kita makan itu nasi nang tagugur diambil. Nasi nang tagugur diambil. Ini sunnah Rasul. Nah, maka orang nang minum banyu maulid itu insyaallah akan diberikan cahaya, akan diberikan nur. Niatakan banyu nang diminum itu. Nah, hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bahkan banyak lagi kelebihan orang nang menghadir, orang nang membaca maulid, hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah. Jadi berapa banyak kita membaca salawat, itu hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah. Makanya pian kalau sebelum baca maulid itu niatakan di hati, ada hajat, ada keperluan, ada kepentingan, ada keinginan, maka diniatkan. Ya Allah, ulun mudah-mudahan misalnya dengan berkat hadir maulid ini, mudah-mudahan duit bertambah. Bini jangan bertambah. Nah, mudah-mudahan awak sehat, rezeki lancar, mudah-mudahan usaha lancar, mudah-mudahan apalagi kawa membayari hutang. Nang berhutang, mudah-mudahan kawa membayari hutang. Nang belum berbini, mudahan kawa berbini. Diniatakan niat-niat nang baik-baik. Bahkan di dalam maulidnya Ad-Dibai itu disebutkan, sebelum membaca maulid ada doa. Jadi pada saat kita membaca maulid Dibai, itu isinya doa. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim, ya Rabbi balighul wasilah, ya Rabbi khussa bil fadilah, ya Rabbi balighna nazuruh. Apa artinya? Ya Allah, sampaikan kami ziarah ke makam Rasulullah. Ini luar biasa doanya. Minta supaya kawa ziarah makam Rasulullah. Balighna nazuruh, sampaikan kami ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beruntung kita, beruntung hadir maulid. Bahkan dikisahkan ada seorang laki-laki, ini manfaat dari bersalawat kepada Rasulullah. Ada seorang laki-laki yang tolak ke Makkah. Tolak ke Makkah lawan Kuitan.
Tulak ke Makkah lawan Kuitan, akhirnya sampai di Mekah. Ya. Ada orang melihat Sidin ini segala apa-apa yang dilakukan pada saat ibadah haji itu bersalawat terus. Tawaf bersalawat. Ya. Di sa'i bersalawat. Seberataan tempat bersalawat. Waktu tawaf bersalawat. Padahal ada doa, ada bacaan nang dibaca. Habis itu ada kelihatan orang. Seorang ulama bertakun lawan Sidin nang baca salawat terus nih. Wahai laki-laki, ada apa pian? Baca salawat terus. Lalu jar Sidin, aku ini tulak ke Mekah ini itu lawan Abah. Lawan Abah. Nah, tapi Abah ini kada sempat datang, kada sempat tiba di kota Mekah. Karena Sidin di Hijaz itu beliau meninggal, wafat. Jadi kada sampai ke Mekah. Nah, akhirnya nang Kuitan tadi meninggal, kada membawa apa-apa. Membawa cangkul kada ada, membawa sekop hendak menguburakan kada ada. Akhirnya kayak apa? Kuitan ditinggalkan, ditukupi pakai kain. Ya, ditukupi pakai kain, tinggalkan. Hendak mencari bantuan, hendak menguburakan, memandiakan. Nah, akhirnya datang Babulik. Nah, Babulik kalapahan. Nah, pada saat itu Babulik dilihati wajah Kuitan yang mati tadi berubah sudah. Berubah kal himar, seperti keledai. Keledai itu tahu itulah. Apa? Tahulah keledai. Ada tahu kah? Keledai itu kayak kuda. Muhanya berubah kayak kuda. Tangannya kayak kuda, batisnya kayak kuda. Nang Kuitan tadi mati dilihati jenazahnya kayak kuda. Berubah kayak himar, kayak keledai. Nah, akhirnya Supan nih, kalau ada nang lewat betakun, melihat pulang, akhirnya taguring, tamimpi. Pada saat tamimpi tadi, seakan-akan ada seorang laki-laki nang datang. Laki-laki nang datang mailangi abahnya. Membuka penutup kain tadi, habis dibuka ditutup ulang. Lalu laki-laki tadi mengatakan, jar laki-laki nang datang dalam mimpi tadi, wahai anak, kenapa pian sedih? Ujar nang anak tadi, kayak apa kada sedih? Abah ulun berubah, muhanya berubah jadi keledai, kayak kuda muhanya. Lalu laki-laki yang datang dalam mimpi mengatakan, absyir, berbahagialah, bergembiralah, karena Allah sudah merubah wajah abaikam jadi seperti bulan purnama. Lalu laki-laki tadi mengatakan, nang anak tadi mengatakan, man anta, siapa pian? Lalu laki-laki yang datang tadi mengatakan, ana Rasulullah, aku adalah Rasulullah. Tahu bahwasanya yang datang itu Rasulullah, dicium langsung. Masya Allah ya Rasulullah, kedatangan pian membawa rahmat, kedatangan pian membawa keberkahan. Lalu laki-laki nang anak tadi bertakun, apa sebabnya abah ulun ini berubah jadi keledai, seperti kuda, seperti keledai, seperti himar? Lalu Rasulullah mengatakan bahwasanya ada satu umatku yang pada saat itu perlu pertolongan. Nah, disebabkan orang tadi ketujuh riba, ketujuh menggawi riba. Riba itu apa? Mau tangi orang bayarnya berlebih.
Mau tangi orang 1 juta, bayar 1.500.000, berlebih banyak benar. Nah, lalu ya Rasulullah, aku memberikan syafaat kepada dia. Lalu nang anak tadi batakun pulang, kenapa dapat syafaat? Kenapa dapat syafaat nih Abah Ulun ini? Lalu ya Rasulullah mengatakan, Abah Hikam itu ada kebiasaan yang baik. Ada kebiasaan yang baik yang Sidin terus amalkan. Apa amalannya? Sidin itu kalau hendak guring kada lupa membaca salawat 100 kali. Kalau hendak guring sambil bapijim baca salawat. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Berapa kali? 100 kali. Maka sudah. Akhirnya Rasulullah pergi. Nah, dilihati mimpi ini bujurkah kadakah? Dibuka penutup kain tadi, ternyata bujur. Wajah abahnya kada lagi seperti himar, seperti keledai, tapi sudah berubah jadi wajahnya bercahaya seperti bulan purnama. Akhirnya sudah dikuburkan, dimakamakan, ditunggui 1 mat. Akhirnya ada suara gaib. Suara gaib mengatakan, jangan takut, jangan khawatir, bahwasanya Abah Hikam ini kami sudah letakkan, kami sudah andak di tempat yang mulia. Dengan berkat apa? Sidin membaca salawat kepada Rasulullah sebanyak 100 kali hendak guring. Nah, tapi jangan jualah kita dari kisah tadi, oh jaka ada bapak makan riba sambil bersalawat. Nah, ini salah. Jangan kayak itu. Nang baik diambil, nang kada baik jangan dipakai. Orang menggawi riba kada baik, jangan dituruti. Itu pada saat itu aja nang diberikan Rasulullah. Kalau baik nah aja kada apa-apa menggawi riba, jangan. Kita ambil nang baik, nang buruknya jangan diambil. Artinya jauhkan riba, tapi ambil bersalawat. Bersalawat 100 kali hendak guring. Biasanya kita berapa bersalawat hendak guring? Adalah ada 10 kali. Nah, dibanyaki. Walaupun sambil bapak jam, sambil bapandiran, sambil apa lagi? Sambil apa kah? Pokoknya baca salawat 100 kali sambil bapijim, sambil bapandir. Pokoknya baca salawat. Nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Salawatnya hendak nang panjang bisa. Mun salawat kamilah kepanjangan. Salawat nang handap aja. Allahumma shalli ala Muhammad, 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 Allahumma shalli. 100 kali diamalkan, insyaallah ada keberkahan, ada kebaikan. Nah, kita ini kada banyak besi amalan. Sembahyang malam kada kayak orang. Puasa siang kada ada juga. Puasa sunnah kada ada juga. Nah, paling kada banyak salawat barang. Orang yang paling banyak baca salawat karena paling dekat dengan Rasulullah. Orang yang paling banyak baca salawat, orang yang paling dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan kita kawa memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih lagi di bulan Rabiul Awal ini. Dan jangan lupa kita amun kawa hadir maulid, hadir. Nah, tapi jangan hanya maunting makanannya. Nah, sidin tu aja kalau bermaulidan makanannya nyaman. Nah, itu berarti niatnya sudah tak lain. Nah, niat hadir maulid supaya dapat syafaatnya Rasulullah. Niat hadir maulid mudah-mudahan dapat pahala. Niat hadir maulid karena disebutkan orang yang mengadakan maulid, orang yang hadir maulid, orang yang mengadakan acara maulid dapat pahala nang ganal. Jadi jangan diremeh-remehkan. Kita duduk hadir maulid. Kita duduk hadir maulid, salawat kita itu disampaikan kepada Rasulullah. Bahkan Rasulullah, Allah ciptakan ada satu malaikat untuk menyampaikan salawat kita kepada Rasulullah.
sipulan itu bersalawat. Bersalawat kepada siapa? Kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sadanglah. Sedang. Dikit lagi ya. Nah, ada banyak tanda yang dimiliki oleh Rasulullah. Oleh Ibnu Abbas Jarsidin, Rasulullah itu ada 12 tanda. Rasulullah ada berisi 12 tanda. Alamatun fauqa ra'si. Rasulullah ada tanda di atas kepala. Apa tandanya Rasulullah? Di atas kepala. Idza masya tuzilluhul gamamah. Rasulullah kalau berjalan, tuzilluhul gamamah, akan dinaungi awan. Jadi panasnya kayak apa aja luar biasa, kada pacang kepanasan. Kayak apa aja panasnya berapa derajat, kada pacang kepanasan. Karena Rasulullah dilindungi oleh awan. Yang kedua, alamatun fi jabbaihi. Rasulullah punya tanda di dahi. Kalau kita ada tanda di dahi, tanda apa? Tajarungkup. Bebakas. Nah, Rasulullah punya tanda di dahi. Apabila Rasulullah hendak menziarahi suatu kaum, apabila Rasulullah hendak mendatangi suatu kaum, itu nurnya, cahayanya sudah sampai berdahulu. Misalnya hendak mailangi Pinang Habang, padahal masih di Jakarta, itu nurnya Rasulullah sudah sampai. Saking nurnya luar biasa. Kemudian Rasulullah punya tanda fi ainaihi. Rasulullah punya tanda di kedua mata. Apa tandanya Rasulullah di kedua mata? Rasulullah fakana yanzuru min khalqihi kama min khalfihi kama yanzuru min amami. Rasulullah melihat di belakang sama seperti melihat di muka. Rasulullah kawa melihat nang di belakang, kaya melihat nang di muka. Kita kada kawa. Pakai kaca spion aja kawa. Ini Rasulullah luar biasa. Nah, Rasulullah punya tanda alamatun fi anfihi. Rasulullah punya tanda di hidung. Apa tanda di hidung? La yasummu illa yasummu raihata thayyibah. Pakana yasummu raihata thayyibah. Rasulullah mencium nang bau harum terus. Kita kada munnya di dalam WC mencium bau apa? Bau WC. Amun orang pakai minyak harum, hanya tercium minyak harum. Nah, tapi Rasulullah kada. Apa yang dicium oleh Rasulullah itu seberataan harum. Nah, seberataan harum. Ya. Wa alamatun fi udhunai. Rasulullah punya tanda di telinga. Rasulullah itu mendengar suara yang ada di Lauhul Mahfuz, yang ada di kalam. Ya. Alamatun fi lisani. Rasulullah punya tanda di lisan. Apa tandanya Rasulullah? La yaqulu illa haq wa la yantiqu illa sidqan. Rasulullah kada berkata kecuali yang hak. Maka kita ambil amalan di bulan Rabiul Awal ini, la yaf'alu illa ma'rufa, la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Apa artinya? La yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Jangan bapandir, jangan baucap, jangan menggawi illa ma'rufa, kecuali yang baik-baik. Usahakan bulan Maulid ini la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Jangan bapandir, jangan menggawi illa ma'rufa, kecuali yang baik-baik. Insyaallah kita akan dapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian alamatun fi riqihi. Rasulullah punya tanda di liur. Apabila Rasulullah meludahi tempat nang tadi banyunya masin, jadi hambar. Namun kita meludahi bahimat, kada pacangan hambar, tatap masin ya. Pernah seorang sahabat matanya tak keluar. Imbah perang mata tak keluar. Habis itu diludahi oleh Rasul. Ya Rasulullah, sini aku meludahi akan. Diludahi oleh Rasul, disapuakan ludah tadi ke mata, ampih garing. Amun liur kita diludahkan bisa bertambah garing.
Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah punya tanda di batis. Rasulullah punya tanda di batis. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan yang dikaras itu jadi lama. Batu karas. Nah, tapi pada saat Rasulullah berjalan, batu tadi jadi lama. Nah, hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tadi banyak keistimewaan, banyak akhlak, banyak mujizat Rasulullah. Intinya di malam yang pertama ini kita mengadakan maulid, mudah-mudahan ada semangat. Semangat membaca maulid di rumah, semangat hadir maulid, semangat bersalawat. Nah, mudah-mudahan kita dapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan kita sama-sama dikumpulkan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikabulkan hajat dunia dan hajat akhirat, amin ya rabbal alamin. Ala hadi niyat wa ala man nabi sallallahu salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.